Iman mafut na nataw-taw tano siya, man gift tum-tum di ilinakla niya. Matutuliin ang kano niya, gininitasi, dyan gininitano. Guaha megay na tumay manunya umegwihan, dyan megay na fafat-tinasan umegwihan siya. Ini giifang kininigwihan siya. Guaha lokwe, megay na fafat-tinasan pangwaluan siya. Man mamatinas iman mofo na nataw-taw tano siya, winahan to umegwihan, ginilite lang, akaleha tosi, dyan haigwas. Maduma palo siya na otso, hadzu, dyan gugat tinanum, giifinatinas panyok-nyokan talaga, hagwit, tokcha, dyan talaga siya. Man mamatinas iman mofo na nataw-taw tano siya, hagwit siya gininite lang gwihan. Tahgung tapong, hima, dyan hagan siya. Guaha ihagwit siya, naman mafatnaan logwit lokwit, sa gagadun gi-agaga igwihan. Guaha sasangi na tumay manunya, dyan minedong niya na hagwit siya. Madzuzuma gi-iumeko ni gwihan, gi-ihalom imamati, dyan gwihan gi-ihalom imaktingan. Hata na hagwid ianotsun, ni ginin madzuzuma gi-ikinen ni igigipo na gwihan igaga. Guahalokwe, oka, patsiip, ni madzuzuma gi-ikinen ni tuninos, dyan manlamodong na gwihan. Madzuzuma gugat tinanum, dyan hodzu siya lokwe, gi-itumay manunya na to umegwihan siya. Mafalulun ipeksi gininilasa si fetfoot pago, dyan gunot nizo giifinatinas sulo, teken, dyan lagua. Gi-umegwihan, gi-ihalom natata na tosi. Sulo ni mapega gi-ihalom honong, gi-iinaknako niya, guaha na taggunum na fulo, nagay taggunum na henfantifi, pinida niya, dyan taktulo na henfantifi tinatkilo niya. Iteken, hagodon igwihan siya, giigwasan niya. Ninanyaknok, iteken siya, no ifanyok-nyokan, giiteken siya, giihalom tasi. Ginini atso itano siya, imafanyok-nyokan siya. Madzuzuma iteken giikineni gwili, tataga, dyan talakito siya. Sinisonya na mapolo iteken giifiun isagwa, giimamati, dya ukoni igwihan siya, anay manyanyang utati giitadong tosi. Giihalom imaktingan, naman eteking, mafasinahi iteking, giidangkulo finasaganya, dya masusugun igwihan siya, guwato giiinet nun taw-taw siya. Madzuzuma ilagwa pula, palo na teking, giihalom imaktingan, giiumemanyahat dyan ginpulan niya, giilumuho dyan magmamaw, dyan lumamlam, dyan fagwalo na pulan siya. Famalawan dyan lalahi, manyasaw na gwini na tumaymanyon umegwihan. Takfet na dyan, giitaw-taw tano siya, iumegwihan giimamati, sa manyasaw na itaw-taw siya. Mafakay ikineni niha siya, giitaw-taw siya, ni man ekoni. Guaha amko na dzininga, anay anok taymano itaw-taw tano siya, man egwihan dyan iteken siya. Manggay gi famalawan dyan lalahi,
gihalom maktingan, jan gwaha palo na tauto siha, man matututu giiteptup unay. Gwagwahaha palo na lagua siha, taigwihi ilagwa joti jan ilagwa popo, ni matungo niya lopi ni inaan lagwa umosuhu. Ginanihado jan itelang siha, naman mafatinas igwinahan umetekcha. Gwaha tokcha ni gwaha titika niya, da mafatnaan fisga, da majujuma gi umetekcha. Mafatinas ifanggotean ifisga, gininhado jan sinyaha anako niya ki hata na henfantifi. Gininhado patoklang ki akadidok na tanto niya. Mafatnanaan umetekcha jan sumulo ini na umegwihan. Gwaha hugwa na tagfeknadon na tiningo tumay manunya umetekcha gwihan. Hata i kátekcha, umetekcha gi inatata na honom. Utsadik jan potso i umeegwihan ufangoni gwihan. Taigwini na tumay manunya. Jangin kinehijung tasi, majuma itekcha da matokcha igwihan ginini atuk niha siha gi atuk maktingan. Umetekcha hata na tumay manunya, umegwihan jangin man liliuf. Manyangu iman eegwihan, jan imababan atadog niha, ja ufan manlii jan fan mangoni. Man Étokcha jangin haani jan puengi. Man Étokcha gwihan no itekcha. Jangin puengi naman Étokcha, gwaha fina matlag ni mafananaan sulo. Man atsa faitetsu iman eegwihan siha, jangin man eegwihan puengi. Gwaha sulo, mafatinas gininfininyot hagon nidok siha, jan lanyan nidok, ja usinya manlii giihemhum. Jangin maisa na eegwihan gumogot ti isilo, maisa na eegwihan uketot ti ifisga. Masusesa di ini na umegwihan, jangin makti itasi, anay man munton igwihan siha, giisagwa honum siha. Gwaha palo na makunenit niya igwihan ni mafananaan gigao. Igigao pinatinas okudo ginin atso siha, ni pumopongli igwihan siha. Gwaha megay na gwihan giihalom mamati man makokoni no igigao. Palo na tumay manunya umegwihan, ni seso majuma gi apmam tati na sakansiha. Adzo ibinatangan, pat binatsalan, pugi, jangin lumala ja kisakman gi itadong tasi. Ini na umegwihan, mafatnanaan mabatangga, pat mabatsala. Seso man makoni imanekto nagwihan siha, taigwihi ibatto, iteson, jan ibotagwi ni pipigi. Gwahagweskwi siha ni finatlaskwi, jahanak gagasgas, jan hatsatsatak igwihan siha. Gi umegwihan siha, ifamalawan, sasonaw gwini umegwihan no ikanay. Ini siha na inegwihan no ikanay, maalok, lalago, manyokso, jan takka. Man mahako di gwihan ni kanay, jangin manggay gi halom lejo, gi ipapa atso, jangin manggay gi halom takgan pasi. Sesu mapalaspa si hanom, ja ufan huzong igwihan siha, gi imadok siha, ja ufan mahakot. Wahaman eegwihan gi imamati ni hagwit jan gugat siha, ja ini imafatnaan pisaw
jan lulay. Madzuma ipisaw ni mafatnaan pisaw, jan ihagwit jan gugat na pangunean, sasangi na gwihan siha giihalom mamati. Man lulay giilila siha, giimamati jan ginpuengi jan gwalafon ipilan, giimamati na tosi. Gwahapalu sasangi na gwinahan inekuni gwihan pat okudu siha, ni man mafatinas giikine ni uhan jan panglaw. Mafatinas i ekudun panglaw, jan madzuma giikine ni panglaw siha. Mafatinas ginini bengbong piaw, zamana jiji fina pugin panglaw siha. Zangin man halo mi panglaw siha, tisinya man malago. Giisadok, madzuzuma i ekudun nasa, giikineni uhan. Mafatinas gining bongbong ni maipi, zama pugiti sensen nijo. Iminigay niya, naman makone niha igwihan siha. Igwinahan umekone siha. Tan igwinahan iminehna natasin niha. Numafan lalatla itaw tano siha. Kwaha, panggwagwaluan itaw tano ni mafananaan gwasan. Ini na panggwagwaluan magwagwasan ikumeke fanggwaluan sa masosonggi imantizan niha na tinanom. Tatatin isinenggi, iapu numa lamaulik ieda za imangkineko ni imatonog. Igwinahan tsetsu fanggwaluan siha, man mafatinas no ihadzo, atso jan akaleha siha. Madzuma i akadidog na hazo ni mafatnaan hegaw, giikinata initok. Gwahahugizay na palo na akadidog na hazo ni madzuma giigwalo. Ini ianakku na dogo zani kadada na tanom. Madzuma itanom zangin man mananum suni. Ihadzo ginini mangli pat gago na mafatitinas idagaw pat itanom. Madzuma iginunidok giitinetsid itatatak idagaw dan tanom giifanggotean. Ihadzo ni numatsetun zani atso ni magwasa wiza iakuha. Madzuma ini zangin manggwagwado. Man mafatinas ise-siha ni akaleha zani atso ni magwasa. Iman sasangi na gwinahan tu umegwihan, zan gwinahan tu fangwaluan. Iman mofut na ha, dumafan manungo hit nusiha, zani ninasinyan niha, zangin man eegwihan, zan manggwagwalo, giitasi, zanitano, gietong nyanyan niha.
nahu. Taten te kau, kosinya hufat toy we settle means we fama oden. Hanzu iman fati. Taten te kau, kosinya hufat toy we settle means we fama oden. Hanzu iman fati. Taten te kau, taten te kau, taten te kau, haga mami ima kau. Yini sisu na nahu. Yini sisu na nahu, yini walu gitanota. Ihe gohu ginin haga no na na. Aba itata siha na fanyo tui famagun. Ihe gote ginin haga no na na. No na na na, no na na na, no na na na. Ihe kamusi na na. Nonen na nahu. No na na na.